Halo guys, kali ini kita baru saja beli RAM merek Kingston. Jadi ini informasinya harus di unboxing ya. Jadi wajib unboxing, maka kita unboxing. Kemudian nanti kita akan pasang memori atau RAM ini ke laptop ini. Langsung saja saya buka. Ini saya beli di Shopee. Nanti saya sertakan linknya di deskripsi. Harganya cukup terjangkau untuk 8GB, harganya 117.000. Jadi itu sudah sangat terjangkau sekali. Coba kita unboxing seperti apa barangnya. Oke. Kemudian ini saya menambahkan bubble wrap ya. Jadi tujuannya biar lebih safety atau lebih aman, barangnya tidak rusak. Ini bubble wrapnya menambah Rp4.000. Sekecil ini guys, Rp4.000. Tapi tidak apa, yang penting barangnya aman. Kecil banget guys. Ini kalau kata anak saya sambil ketot. Itu dia. Ya, ini dia barangnya. Nih, kelihatan? Ini DDR3. Jadi saya kemarin sudah cek di laptop, nanti kita praktekkan lagi ya, kita cek lagi di laptop. Before and after dipasang. Jadi ini laptop saya ini memorinya 4GB. Jadi nanti saya akan tambahkan memori Samsung ini. Memorinya kemarin saya cek di CPU Z itu tipenya adalah tipe Samsung DDR3 kayak itu. Oke. Demikian unboxing RAM. Nanti saya akan coba langsung pasang di ini, masih ada ini ya, segel guys. Coba kita buka segelnya. Gimana nih? Penting aja mungkin. Kita buka aja. Mana segelnya? Mohon maaf, ini kurang pencahayaan ya. Harusnya di luar. Nah ini RAM DDR3 8 gigabit. Oke, nanti kita langsung pasang ya. Oke, baiklah, kali ini saya akan cek requirement atau sistem operasi sebelum saya upgrade RAM-nya. Jadi saya akan coba cek terlebih dahulu. Caranya kita buka dari Windows, kemudian kita pilih sistem seperti ini. Kemudian kita bisa lihat di sini, di situ RAM-nya adalah 4 mega ya. RAM-nya 4 mega. Intel Core i3, CPU-nya 2 GHz. Nah, ini sistemnya 64 bit. Oke. Untuk mengecek spek isi Windows bisa juga melalui deak ya. Di sini run, kemudian kita klik deak diak. Memastikan saja RAM-nya di sini bahwasanya adalah 8 RAM-nya di sini adalah 4GB ya, 4GB. Kita cek. Pilih yes. Tunggu sebentar. Ini sedang proses, coba saya refresh. Tidak muncul, coba saya ulangi. Nah, ini dia sudah muncul. Nah, di sini terbaca sistem modelnya Acer 455LAB. Ini BIOSnya, kemudian ini RAM-nya. RAM-nya adalah 4 GB. Windows 8. Oke.
Kemudian saya sekarang coba saya bongkar ya, saya ganti, saya matikan. Nah, mungkin nanti kalau ada teman-teman yang laptopnya sama tipenya seperti ini, Asus A455L, nanti bisa dicoba ya tutorialnya untuk membongkar atau mengupgrade pada komputer teman-teman sekalian. Oke, langsung saja saya akan coba, saya shutdown terlebih dahulu. Saya shutdown, kemudian saya akan bongkar, saya akan pasang. Nah, ini saya sudah shutdown. Kemudian saya akan bongkar. Kita bongkar. Nah, ini kita akan bongkar ya. Nah, kita akan bongkar. Untuk membongkarnya kita hanya memerlukan obeng. Obengnya adalah obeng tipe plus ya. Oke, langsung saja kita buka yang ini. Kita buka yang ini. Di belakangnya kita buka. Nah, sudah. Kemudian kita perlu bantuan daripada obeng mince untuk mencongkelnya. Kita congkel ini pelan-pelan ya. Congkel. Sebentar. Ini. Kita congkel. Nah, seperti ini. Sudah dicongkel. Kemudian kita coba ini RAM tadi yang saya beli yang 8 GB ya. 8 GB. Ini kita akan coba pasang. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Coba kita pasang ya. Nanti kita cek apakah bertambah atau tidak. Caranya ini masukkan ya, kemudian tekan sampai bunyi klik. Nah, ini sudah bunyi ya. Kalau sudah, sekarang sebelum saya tutup, saya akan coba hidupkan lagi. Apakah sudah terbaca atau belum di komputer ini, RAM yang baru tadi, di laptop ya. Kita hidupkan lagi. Kita hidupkan. Belum hidup. Nah, ini sudah hidup. Kita nanti akan cek apakah memorinya bertambah dari tadi 4 GB menjadi 12. Kita cek sama-sama ya. Jadi ini bukan rekayasa guys. Kita cek. Nanti kita cek dari sistem ya. Atau dari dia terbaca atau tidak. Kalau tidak terbaca, saya akan cek dari CPU-Z. Karena rekomendasinya dari tokonya, bacanya adalah dari CPU-Z. Kayak itu. Kita tunggu beberapa saat sampai selesai proses loading. Ini karena RAM-nya kecil maka agak lambat ya proses menghidupinya. Ternyata lumayan lambat. Kita akan cek dulu RAM-nya berapa. Nah, sekarang
Saya akan melakukan pengecekan. Saya terangin dulu. Ini kurang bagus kameranya di HP saya. Getar-getar gini. Coba saya akan cek dari sini, dari sistem. Kemudian saya cek. Nah, ternyata RAM-nya sudah terbaca 12 GB. Jadi saya tidak perlu membuktikan lagi dari aplikasi CPU Z. Dari sini pun sudah terbaca ya, di sistem sudah terbaca nih, dari tadi 4 sekarang udah 12 GB kayak gitu. Nih ya. Coba sekarang saya cek di DXDiap. Apakah terbaca juga? Nah, ini sudah kencang banget ini. Udah klik cepet banget. Coba kita cek dia. Ini dia. Di sini pun di dia sudah terbaca 12 GB. Nih, memorinya udah terbaca 12 GB, 12288 kayak itu. Oke. Ternyata upgrade-nya berhasil, guys. Kalau sudah berhasil, sekarang saya akan tutup. Sebenarnya ada lagi caranya, jadi kita bisa ngecek dari sini tadi ya. Jadi kemarin sebelum saya beli RAM, saya cek tipenya dari sini, dari aplikasi namanya CPU Z. Jadi ini bisa teman-teman pakai ya ketika mau upgrade sistemnya, itu bisa pakai bantuan aplikasi namanya CPU Z untuk mengecek sistemnya apa saja yang dipakai daripada laptop tersebut. Nah, ini saya cek sama Intel Core i3. Kemudian mainboardnya ini model X455LB, kemudian tipe memorinya nih DDR3. Ini sekarang sudah 12 GB. Yang sebelumnya adalah terbaca 4 GB ya, 4 GB kayak itu. Ini sudah terbaca 12. Oke. Demikian tutorial cara upgrade memori atau RAM di laptop. Tentunya laptop saya adalah Asus A455L. Caranya sangat mudah ya, jadi nontonnya jangan skip-skip biar tidak gagal paham. Demikian, mudah-mudahan bermanfaat. Kiranya bermanfaat, silahkan subscribe, share, dan komen. Nanti akan kami jawab. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Selanjutnya saya akan tutup lagi daripada casingnya ya. Ini kan saya belum tutup. Sebenarnya belum selesai, jadi saya selesaikan dulu. Saya tutup dulu ininya. Sorry, tadi saya udah closing statement, cuma ini belum ditutup. Jadi sangat mudah. Ini tinggal tarik saja, kemudian tutup lagi seperti ini. Klik sampai bunyi ya, baru dipasang daripada si bautnya. Nah, ini laptop ini untuk anak gadis saya yang mau sekolah di Manice. Mohon doanya. Oke, demikian. Sudah selesai. Alhamdulillah. Sudah memori terbaca 12 GB dan udah kencang ya dibandingkan memori yang 4 GB. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.